Hello everyone, appíng kumríksudung silok anu video sopé, silo ngo gídung ngoluk Takarsuk Budang LP School sopé, so video bonai kapé, ajjo jun kokang kídí sok logot ajjok mane iyé mane dhemali ipopé, odokké bulu ngo question dai ajjo jun kintu lugam mulai okkoi rakom bibomné, odokké kalu to. Nok amin okkom talo bisuto? Nok kaka? Nok kaka jor bulu to? Mohan Pegu. Mohan, nok kaka? Bikoraj Pegu. Supak nung tatpola na tatdung dé. Nokké okkom taga nok aminém? Bikoraj Pegu. Bikoraj Pegu. Bolon la to. Tatpola na tatdung, noluk Takarsuk Budang LP School dok headmaster prodhan shikkok dok amin okkom tai? Luto. Sri Arun Dole. Arun Dole ai. Good question. Bím ngo bak biyé. Kolom asongko. Hokala ata yok. Ayo lagu to kilar suto dé. Ayo porilang dé. Nolu headmaster amin okkom tane lekol lukuto. Arun Dole. Arun Dole ai. Nom ngoluk kata iyé. No oko class dok píngkaon? Nom tatdu bona oko class dok píngkaon? Class 2. Class 2 ai. Nok amin okkom tan? Ayo lubisto amin. Mohan Pegu. Mohan Pegu. Bím ngo biyé doppariyan biscuit kom biyo kai kurkuli ko. Jironi dok, jironi dém bimo gela hanto rasulang dé. Kintu bon. Ora pin kano ai pada, odo rasulang. Odokké, nom tatdu, no oko class dok píngkaon? 3. Class 3. Ayo jor bulu to. Class 3. Class 3. Nok amin okkom tan? Oh, nom sin ngo biyé dona miktangko, mane, apin kano rakdo no, jironi rakdo, jironi rakdo honto rang dé. Ade. Odokké, nok amin okkom tan? Indrajit Dole. Oh, no oko dok píngkaon? 2. Class 2. No sin jironi dém bimo gela, apin dorasu gela. Oh, sorry, apin dorasu mang. Jironi dém bimo gela, sém dorasulang dé apin kano ai. Apin pangap tak bai. No kolom asong kono bitak bai. No apin bojak kano ma pada. No bar bot yarai. No bila no okkom bikane ngo. Kolom. Kang langkan to raijém langkan bito. Odok kino anai. Odokké appíng mane ngok channel sém like, comment, share and subscribe bilang appíng lute. Appíng ka bilang to. Appíng ka. Appíng. Appíng. Ngok channel sém. Ngok channel sém. Support bil bilang. Support bil bilang. Sémmípé. Sémmípé. Aina aina video ngém. Aina aina video ngém. Bila dopé. Bila dopé. Aporo kapíng ayo porilang dé. Appíng odokké ham nolum jironi mane jironi nolum bidak do dorasulang dé. Kano rak do dorasulang do bona. Odokké ngolu sém gaya aro next do oino video ko bonai langko bai. Ai kaon bye bye bitap tu. Bye. Ai porilang dé. Bye.